Ынчангаш шагаазынга ынчалдыр болза бижип турар чүүлдер, улустар болза колдуунда болза аттарын бижип турар. Өске чүве эвес, ол аттарын бижээш болза, мынча чыл-чазын бижээш берип турар чылдагааны, ында улуг чылдагаан бар деп бодаар мен. Бар, чылдагаан бар, чүге дизе болза, мынча ындыг-ындыг кижи болза, чораан улуг чок апарган, ол кижи болза, мынча бичии йөрээлди санап каап көрүңер, бодап көрүңер, башкы дээш болза, ынчаар болза, авырал-камгалал дилеп, дааптал кылып туруп турар. Ам бир кижи болза, ол чорук-херээ чогулзун, ол ындыг ажыл-херээ болза чогула турар болзун дээш болза, база-ла ынчаар болза, башкыдан болза дилег кылдырга. Мында болза номчуп турар, ол башкылар болза, ындыг шаг-хостуг орар башкылар болза, ону бодап номчуп турар эвес болза, анаа номчуп ойнаар иштинде бодап болза, дейт, дузалыг болур болзун деп номчуп турар эвес. Ындыг бодалдың күжү-даа болза, ындыг дузалап турар болур ужурлуг. Ындыг чүүлдү болза, чүгле мында эвес, кайда-даа болза, кайда-даа болза, бирээде болза кылып турар болуп турар. Ол немелер номчуп турар, бижип турар саанында. Бөгүн болза башкы тейлээрин болза үш хаваа, үш катап үстүрерин чугаалаан ындыг. Мында айтырда болза, делегейниң четкизинде деп, интернетте болза, мындыг дөрт черге үстүрер боор. Дуу бажының тейинге, оон мында хавак дужунга, аас дужунга, хөрекке дөрт черге үстүрер болуп турар. Ол дөрт кылдыр үстүрерин болза чылдагааны чүве, ооң утказын хепелеп бериңер деп айтырыг салып турар. Оон ийиде болза, мында дээрге чыда дүшкеш тейлээн ооң утказы чүл деп тайылбыр салып, айтырыг салып турар. Эки айтырыг болуп турар. Чугаа дээр эвес. Ана мага-боттуң дөрт черинге үстүрер, үш черинге үстүрер деп мындыг болза, ылгал болза, мында дээрге кайызында-даа болза каш-каш чок болуп турар. Бо-даа болза, мында дээрге бистер дем чугаалашкан чугаа болза, ом деп тарина, ом деп сөс бар. Ол сөске болза даянгаш болза, чугаалап турар болза, Макрон башкының болза, Ногаан Дерги бурганның болза, мага-боду, сөс-домаа, сагыш-сеткил деп. Бо үштүң болза көргүзери болза, үш черге үстүрерин болза чугаалашкан бис. Ам чамдык тайылбырларда болза, мында дээрге дөрт черге үстүрер деп болза, дөрт дугаар немежип бержи болза, мында дээрге дуу тей деп чугаалап турар. Тейге үстүрерин болза, чылдагааны болза, мында дээрге, ол болза, мында дээрге дээди эки талаларын болза чугаалап турар. Ынчап кээрге мага-бот, сөс-домак, сагыш-сеткил, бо үштүң кырындан дөрт дугаар болза, мында дээрге ол чүл дээр болза, ол бүгүнүң болза, мында дээрге йөнден деп чугаалап турар болза, бүгү-ле күчү-күжү сиңген болза, эки күштерниң болза чугаалап турар деп турар. Чамдык тайылбырларда болза, мында дээрге бо эң кырында үстүрер дээр болза, бурган башкының болза бажының кырында болза, ол ниша деп турар, мындыг бо прическа чыткаш, мындыг борбак чыып чүве. Шак ол чүүлүн болза көргүскен. А шак ынчалдыр мен база билген бурганнар дээни болза черевин дээр хевирлиг кылдыр аңаа үстүрер. Оон-даа хавакка кээп, сөс-домакка кээп, сагыш-сеткилге кээп, мынчаар чугаалап кээрден башка. Ол үш катап үстүрери шын эвес, дөрт катап үстүрери шын эвес деп чок. Кайызы-даа шын, чүгле бирээзинде болза немелде чүүл бар болуп турар. Ол немелде чүүлдү болза бөгүн болза чугаалаваан чылдагаан. Бо-даа Даригинни тайылбырлап турган, Даригинниң болза бодунуң тариназында ом деп кожумакка даянгаш болза үш черге үстүрерин болза чугаалаан болуп турар. ལུས་ངག་ལུས་ཀྱི་སྒྲིབ་པ་དག་ལ་གཅིག་པ་ཡིན་ཏེ་གཙོ་བོ་ང་རྒྱལ་བྱ། ངག་ངག་ཟེར། Чыда дүшкеш тейлээр, улузуң болза шөйлүп баткаш, бо тейлээрниң болза кол ужур-утказы, ооң аарышкы талазы чүл дээр болза, бир-ле дугаарында болза, эң кол чүве болза, кижиниң болза мен деп чүүлдүн болза узуткаар, адыш кээлер болза, кончуургаар чүүлдү болза чидирерге болза, ажык дузалыг деп мынчаар чугаалап турар. Ол ам кандыгыл дээр болза, ынаар сөгүрүп баткаш болза, мында дээрге бурганнарның болза, мында дээрге ынаар эң адаа, эң эң болза, мында дээрге будунга тейлеп бадып тур мен деп бодал болза, мында дээрге менден күчүлүг бурганнар бар. Мен кым-даа эвес мен, мен кээргенчиг кижи мен деп кончуургаан чүүлдү болза базар деп мынчаар чугаалап турар. Ол боор боорда болза, мында дээрге тейлеп бадарда болза, күчүлүг, кандыг-ла бир күштүг бурганнар болза, кижиден чаандыр болза, чим чаандыр болза, челептерге ушкан сыра дыттың болза, кээп ушканын дөмей кылдыр, мынчалдыр болза, калбак, мынчалдыр болза, шөйлүп бадарның болза, чылдагаанын ушкан ыяшка дөмей деп, мынчаар чугаалап турар. Ол ам мында дээрге дүрген мурнай менден күчүлүг, авыралдыг, дээди күчүлүг мындыг бурганнарга мен ышкаш багай кээргенчиг кижи дүрген ынаар бадып, будумдан айызын ап чоруур болзумза эки дээн чүүлдү болза көргүзүп, боттуң болза кончуургаар ындыг менээргенир чүүлүн болза чаалдырарынга болза дузалыг. Шак ындыг бодал-биле болза тейлээрге, тейлеп чоруур, чедип чоруур кижи ала-чайгаар болза, кончуургаары болза эвээш, үнээргенир, менээргенир чүүлдер болза чаалдырарынга болза дузалыг деп, мында болза ынчаар бижип турар. Ынчангаш ол ынчаар тейлээрниң болза кол сорулгазы ол дээр, ындыг үзел бодалдыг тейлээр. ཨ་ནི་ལུས་ཀྱི་སྒྲིབ་པ་དག་ཡ། སྒྲིབ་པ་དག་གཅིག་པ་རེད། འོ་དེ་འདྲ་ཞིག་གསུངས་པ་ཞིག་ང་ཅི་ཅི་མེད་པ་ཡིན་པ་རེད། База бир тейлээшкинниң хевири бар, ол ам дээрге чартык тейлээшкин деп чугаалаар, чартык деп бир ам чааш шөйлүп баткан узун мындыр тейлээринден болза, аңгыда болза чартык деп бир болза, мындыр база бир хевири Ол чүл дээрге чугаалашкан дугаар болза мындыг дээрге дөрт хылдыг чүвеге мага-боттуң дөрт хевиринге үстүр, азы үш-даа болза үш, шак ынчан үстүрген соонда болза ынаар базып тура бээрде болза кижиниң болза мага-бодунда болза беш чүүл черге дээр деп ынчаар чугаалап тур. Ол чүл дээрге болза чүгле ийи дискек, ооң мурнунда болза холдуң ийи адыжы, ооң мурнунда болза бо хавак болза черге ынчалдыр болза дээр ужурлуг, өске чүүлдер болза дегбес деп чугаалап турар. Шак ынчалдыр болза тейлеп баткан соонда ынчаар тейлээрге база-ла ужур-утказы болза мындыг дээрге, мен-биле чугаалаан кижи болза хүндүткелди көргүзүп турар, кончуургаар чүүлдү болза чок кылып турар. Кижиниң мен деп чүүлүн болза дээрге базып турар, база-ла ооң мурнунда болза дээрге Бурган сактыганнар болза хүндүткелдиг, менден күштүг чүүлдер болза бар деп чүве болза бүзүрелди болза көргүзүп турар, бо демдээ ындыг хевирлиг болза бар. Ону болза ынаа киирип аар болза эки. Чүге дизе ынчаар база тейлеп турар, ол кандыг ажыл-агыйда тургустунмас кылдыр, чартык кылдыр тейлеп бадар. Чартык тейлээшкин дээр болза мага-боттуң беш чүүлү болза дээп турар кылдыр. Оон мында шуут шөйлүп узун кылдыр ынчаар баткаш, холдарын хере ынчалдыр болза шөйүп бээр тейлээшкин болза, ол болза долу дээр азы болза улуг хевирлиг тейлээшкин деп ынчалдыр чугаалаар. База ол ышкаш номчудуп аптар байдалынга чоокта-даа болза, ам чаа-ла сайгарышканывыс тарина, ом даре тударе туре соха деп таринаны номчуп турар болуңар. Ол дөмей-ле ол тарина база узун назынның тариназынче база дөмей-ле кирип чыдар боор. Ону-даа номчуп аар болуңар бир дөмей. ད་འབྲོང་གི་ཚེ་སྒྲུབ་བྱེད་དུས་ཨོཾ་ཏཱ་རེ་ཏུཏྟཱ་རེ་ཏུ་རེ་སྭཱ་ཧཱ། མ་མ་ཨཱ་ཡུ་པ་རི་ཛ་ན་པ་ཊཾ་ཀུ་རུ་སྭཱ་ཧཱ་ཟེར་མཇུག་མ་ཏོག་ཙམ་བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་ཡོད་རེད་བ། མིན་ན་ཇི་ལྟར་འབྲོང་གཅིག་པ་རེད། Узун назынның бурганы, бир бурганы болза Ак Дарий, Ак Дарий бурганның бо тариназы болза шак-ла ооң бир дөмей чүгле немелде каш сөс кирип чыдар. Ом таре туттаре мама аюзняна пуштиң куре соха деп ындыг болза бичии узай бээр болуп турар. Ол дээрге-ле база-ла Дарийниң тариназы-дыр, узун назы Ак Дарийниң тариназы. Ону номчувааныңар база бир дөмей дээн-дир. Ынаар хөй янзы-бүрү хамык аъш-чем, ындыг андыг черлер сугары-даа эвес. Кол-ла чүве болза улуг лама башкылардан болза дамчып келген ындыг эдилелдер, башкыларның болза берген азы бодунуң болза ындыг үнелиг санап чоруур чүүлдерин ынаар суг-ла ынчаар чоруур болза ажырбас, шуут-ла долдурары чүүл албан эвес деп чугаалап турар. Бир эвес ажылдап чоруп турарда эргижирей бээр болза, чаа кээн кежик хавындан болза даарадып алгаш бе, азы салып алгаштың, иштинде чүүлүн болза ынаар болза божудуп, ынаар киир катап уруп алгаш, эрги чүүлдү болза, хавын болза өртедиптер болзуңарза, ажырбас деп чугаалап турар. Ында болза кандыг дээрге албан-биле чаартыр, шуптузун чаартыр деп чүве чок деп. ཉི་མ་གཅིག་ཆང་ས་ནང་ནས་འདྲེ་འགྲོ་དུས་ཕྱི་ལོགས་ནས་རྐང་ཆག་མ་རེད། ག་ལེ་ག་ལེ་འགྲོ་འགྲོ། སྣ་ལྔ་འགྲོ། མ་ཎི་རིལ་བུ་འགྲོ། ད་ལྟ་དེ་མཎྜལ་གི་དཀྱིལ་འཁོར་གྱི་རྫས་འགྲོ། འོ་དེ་རྩ་ཆེན་པོ་ཉུང་ཉུང་ཉུང་ཉུང་ག་ལེ་ག་ལེ་ཡར་བསགས་དགོས། Чаа кежик хавы садып алзыңарза, ону болза чаңгыс хүн болза долдурар эвес. Кижи болза ынаар үнелиг-ле чүүл бүрүзүн чоорту бичиилеп, ынчаар долдурар болза эки деп чугаалап турар. Чаңгыс садып алгаш-ла дораан долдур, рис уруп каапты дээн хевирлиг ынчаар долдурар эвес деп чугаалап турар. Мандал элегизини дээн хевирлиг, маани үрлери дээн хевирлиг чүүлдерни болза бичиилеп, ынчаар долдур ап чоруур болза дыка эки деп чугаалап турар. Иштинде чоруп барган кижи дөртен чоруй барган деп канчап билип каар дээн чүве ол. Канчап билип каар дээн. Аңаа хамаарыштыр болза мындыг дээрге бөлүүн-не тайылбыр болза чүл дээр болза, шажын өөредиинде, Бурган башкының өөредиинде болза бижип кааны болза, 49 хонуктуң иштинде болза албан төрүттүне бээр деп бижип каан, шак-ла Бурган башкының ол сөстеринге даянгаш билип каар дээн болза, оон билип каар арга чок деп тур. Ынчап кээрге хөй дизе-ле 49 хонук болур ужурлуг, ам эвээш дизе дораан-даа төрүттүнүп эгелээр болур. Ам бис ам 2 хонгаш төрүттүнү берген деп, 3 хонгаш төрүттүнү берген деп билип каар чүүлүвүс болза, ам дээрге нарын, ындыг-даа болза 50 хонук турар дээш турбас, Бурган башкының өөредиинде айтып каан дузгаар, эң сөөлгү хуусаа болза 49 хонук, 49 хонуктуң иштинде албан төрүттүнген турар ужурлуг деп Бурган башкының болза бижип каан оругларынга, сөс-домаанга даянгаш кижи ону билип аар дээрден башка, оон кайы болза тускай ындыг арга чок. བར་དོའི་ཚེ་འདི་ཉི་མ་བདུན་མ་ནིང་། ཉི་མ་བདུན་དེ་ཁ་ཏམ་བདུན་ཡིན་དུས་ཡང་སྐྱེ་བ་མ་ལེན་པ་ཡོང་ཡོང་ཡོང་སྲིད་ཡོད། ཡང་བར་དོ་དེ་ཤི། ཡང་བར་དོ་ལ་སྐྱེ། ཡང་བར་དོ་དེ་ཤི། ཡང་བར་དོ་དེ་འདྲ་བྱས་གོ་སྐབས་ག་ཚོད་ཡོད། གོ་སྐབས་བདུན་མ་གཏོགས་ཡོད་མ་རེད། Өлүм соонда Бо назын-биле келир назынның аразы деп ындыг хуусаа бар доо дээр. Ол хуусааның иштинде болза дөртен тос хонук деп чугаалаштывыс. Ол ооң иштинде болза дээрге чеди хонгаш деп турар. Чеди чеди 49. Чеди хонгаш-ла болза кижи болза дээрге ол бар дооның иштинде база-ла дээрге ында болза өлүп чоруп турар боор. Ынчангаш болза ол үелер болза дээрге чеди хонук иштинде кижиге болза хуусаа бар болуп турар. Ол чеди хонук иштинде төрүмелде албас чүве болза, бар дооның иштинде база мага-бодун суулап, база бир өлүп, оон база катап чеди хонук бар боор. Ынчалза-ла чеди-чеди келзе болза, эң сөөлүнде болза, 49 дугаар хонукта болза, албан кандыг-ла бир төрүмелди болза алыр апаар деп ном-судурда болза ынчаар бижип каан-дыр. Ол мында кандыг айтырыглар бар-дыр. Албан киир ынчаар чугаалап, тайылбырлап чоруп турар кижи мен. Ылаңгыя болза мында дээрге ай санында-ла 15 чазында болза сагылап турар, кемин сагылап турар кижилерге болза араганы ол тускай кылдыр онзагайлап, болза ынчаар тайылбырлап чоруп турар кижи мен. Черле ынчангаш ол дугайында боттарыңарның талаңардан болза арагага холбашкан араганың четпестери, хоразының дугайында тайылбыр херек болуп тур деп, мээң чанымда чедип кээр болзуңарза, школага-даа болза, каяа-даа болза чедип кээр болза, мен шуут чайгылыш чок барып чедер мен, тайылбырымны кылыр мен, чылдагааннардан тургузар болзуңарза эки деп тур.